wa di makgoga mo samane na dina la ka ke nna na brand makgoga ke tswa gona mo lefase la gona mo Timfese ile ba le bothata bo botelele mengwaga e metelele ka ba ka rabelela ka mogala ka lebaka la maoto mo moremi ke isitse ke lebaka la maoto a paleletseng dingaka le ba profit mo re boneng gore le maoto a tlo fetsa a mo dusitse fatshe godima wheelchair jwale go rena ra just phethisa le rena re ka kwa ga Prophet Moremi re bone gore a ka se re thuše na ra ke kwa bolela mo radio ka ba ka dithwala ka ya go yena o fihlile a ntlhatololela nrarolela mathata ka moka Moremi bola ke feletswe ke dikgomo ke feletswe ke dipudi hara motso ke patela dingaka le ba profiti bothata bo leng ka mo gore ke bona gore bo šetse bo ya le go ditlogolo bana ba ba rena te se re kgopetse Dr. Moremi gore a ka se re thuše na bana ba ka ba bereki bana ba ka ba nyale ha ba nyalwe ke na le kgarebe e ruteile e ya maketa a ikgwetse mmereko di-CV bile ba tenne tabeng ya ka ya go se hwetse mošomo kore a gona motho a berekang ka mo lapeng ga ba sa dira selo ke morwalo mo gone ke thasitše 97 fela pereko ya badimo a ke bone motho tšatši le lengwe ke be ke re ke toro motho ya fihla fa ke mo thuša ya ba ke moka motswadi a rena le ena ke ngaka jalo ka Moremi mara go berekege selo go tle batho ga go riege selo mo nkabeng ka bo bereka kgone gore fepa ka ratifa ga re bereke mongaka Moremi o mpone ka bo yena ke sa mo hlathollela bongaka a ba mpodisa le ditabola tsa ka ke a di šomišana ka mo hlathollela ka mogolong ka ona le mo be ke re modimo a mo fe maatla le badimo babo le ba mo a makgoga ba mo fe maatla a bulele ntho tsa ka tsa bongaka le nna ke kgone go fepa bana baka ke tswele pele ka bongaka baka le taba ya taba manyalo ke kgarebe a gona nyanang le masogana gana basadi ko re fo ba batho re fo phela jale ka Moremi le thušo ke tlhao ke bona thuša batho ka montle ka re ga botse ke motho le go dula ke mothetša manta go molomo le nna ka bona re tsere sephetho se se raete sa re ye gona mo go Moremi ke a mo leboa Moremi ke mo kgopelela go badimo gore a re golele ba mo fepe Moremi a gole go feta a sepela thuša ba hlakileng ba mo ekeletse matšatši a bophelo a phele Moremi o fihlela mohlomong tlo thuša le ditlogolo tsa rena Thokozane a ke nna Matome e be re tlile ka moa magoga Timfese re tlo thekga motse re khumane gore mo catering re no khumana dithare tše gore nga di kgone go bonagala di tshwere ke mobu re bona e mobu ba o change-itše gore ke sethare re lotse re searcha re khumana le dipikiri le dipili tše gore batho ba bošwi ba no kgona go bona motho ka tšona Thokozane wa bolela mo ke Magolo Mapule Magolo go tswa ka lefaseng la ga Matlala ga Mošego re romile ke baba Dr. Prof Moremi ene re tlo ba thuša ka tša go thakga motse re le ga re tsena ka re ga lelapa ra kry-a bana go na le ditlhare mo di-gating ra kry-a le tsona dipikiri le tsona dipile ra dira ya motse re berekile mo gohle